Инбэлиит дьону таһар такси өҥөтүн республикаҕа биир бастакыннан Аммаҕа тэрийдилэр. Көрдөһөр эмиэ сылаалаах. Ону социальнай таксига биэхэ олорон көрдөһөр наада суох. Онтон инбэлиит дьону таһар такси өҥөтүн республикаҕа биир бастакыннан Аммаҕа тэрийдилэр. Амма улууһун Сатаҕайтан төрүттээх Дьокуускай куорат олохтооҕо урбаанньыт Михаил Неустроев Амма, Дьокуускай Амма хайысхатынан инклюзивнай социальнай такси сырыытын олохтоон турар. Маннык быһыылаах такси өҥөтүн аны Аммаҕа астылар. Михаил Неустроев 2014 сыллааха Дьокуускай куоракка көһөн киириэҕиттэн бэйэ дьыалатын тэринэн үлэлиир. Ол курдук социальнай арендаҕа түбэһэн квартираланан субу дьиэ фойетыгар инбэлииттэргэ анаан икки мастарскыайы арыйан үлэлэтэр. Манна инбэлииттэр сакааска иистэнэллэр, таҥаска термо-бэчээт, быысапка араас көрүҥүн түһэрэллэр. Маны таһынан урбаанньыт Амма Дьокуускай Амма хайысхатынан инклюзивнай социальнай такси сырыытын тэрийэн үлэлэтэн саҕалаата. Холобура, обычно таксига биһиги наар көрдөһөн тахсабыт. Холобура, ханна эрэ киллэрэн таһаарын диэн биир көрдөһүөхпүтүн наада буолар. Холобура, кирилиистээх дьиэ баар буолан онно таһааран көмөлөһөҕүт эбэтэр һээгэбин таһаарын диэн. Холобура, көрдөһөр эмиэ сылаалаах. Ону социальнай таксига биһиэхэ олорон көрдөһөр наада суох. Холобура, кинилэргэ суоппар уолаттарга, көмөлөһөөччү уолаттарыгар даҕаны барыта эбээһинэстэригэр киирэр ити. Ол иһин уже ол барыта төлөммүт услуга буолар. Ол иһин киһи онно көрдөһөрө наата суох, холобура эттин даҕаны толороллор. Инклюзивно-социальнай таксига суоппардар анал сүүмэрдээһини ааһан көҥүл ылан үлэлииллэр. Такси атын таксилартан туох уратылааҕын туһунан инклюзивнай такси суоппара Константин Яковлев маннык билиһиннэрэр. Дьиэлэригэр дылы киллэрэн биэрэбит, холобура, оннук көмөлөһөбүт барыларыгар. Фантус буллаҕына бу кэлин аанынан арыйабыт, арыйан баран маннык туруорабыт бэйэтэ маннык туох буолар иннэри буолар буоллаа дии. Онно туруоран баран аанньан таһараан. Маннык хайысхалаах такси өҥөтө баар буолбутун доруобуйаларын хааччахтаах пассажирдар бэйэ-бэйэлэриттэн истиһэн, туһанан эрэллэр. Бу такси бары ол инбэлииккэ эрэ диэн буолбакка, арый кыаҕа тиийбэт соҕус дьоннорго ааһарбыт, кыра оҕолоох эбэтэр итинник категория контингеҥҥэ аналлаах такси буолла диэн эһиэхэ бастакы эһиэхэ аһылынна быһыылаах республикаҕа онон үрдээх үчүгэйтэр саҕалааһын диэн бэлиэтиибин. Онтон Михаил инникитин былаана элбэх, сайдыыны кытта тэҥҥэ хаамсан саҥа сүүрээннэри киллэрэ турар баҕалаах. Тамара Сметанина, Лия Яковлева, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма.